Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Muhammad Hanif edde Sarkán, añí Rohingya musolmanor fua Hasumiya. Tóile aijja biccó cóbo lukkor hañsé ekkán hóbor faṭair, ekkán sual faṭair, añáre buz diya foribó. Tóile añára Rohingya zun de asé, Muhammad Hanifar decóttun dece bidece, dec bidece din rifuzi óiyi. Añára dec bidec rifuzi óiyi de Rohingya gunore, ocáhi Rohingya gunore. Añárar Muhammad Hanifar decór mazé hone faldai loi zar, hone refaris goríbo de, onto hone gosíbo de. E sualla nai sair. Dui lombórot, añárar Muhammad Hanifar dec, Rohingya musolmanor Muhammad Hanifar decór mazé añárattún Rohingya zatittú zaga, zobin, cóor, sombot, dormo, mosjid, madrasa bekkín accíl. Bekkín tittu mozin furaiyóre hone gorí dibo de. Rohingyar hók Rohingyare hone dibo de. Rohingya, añára Rohingya zati hók faidde Bormar sorkarottún, Mayanmar sorkarottún, Mogottún. Rohingya zun de asé, eçe tabbe boinne, dalal boinne, dula boinne, híine añáráre Mogor fúañti, Bormar fúañti, beggún engori zoçiyóre añáráre nijjatton goijjé de. Rohingyare nijjatton goijjé de. Dece ar bidece goijjé de. Dec bidece zaga foijjé de. Ocáhi ówa foijjé de. Tuáñrattú añáráre sáaijjo modot goríyore fala foijjé de. Étella añárattú Bangladecór mazé rifuzi ówa foijjé de. Bangladecór hána lona étella añárattú háa foredde. E Bangladecór hána lona aijja 70, 1977 lot háiye de híin. Híin bodola hone dibo de? Híin bodola hone fúzibo de Bangladecóre? Ar añáráre Rohingya musolmanore añárar decót, Arkan decór hók, añárar hók añáráre hone gosái dibo de? Yían zimmadari loibo de honnúa? Hon dece, hon razaye? Yían zani fara foribó. Ar tarfore ekkán fúno. Zeén OIC-r 50, Muhammad Hanifar dec loti, 58wán dec asé. 58wán decór mazé bóle Okaruddin na hoiyóre uggúa bóle DC bonnil, membar bonnil. Hítattú uggúa hókumdata, focacon, armi, héndilla uggúa ARSO hoó guruf asé. Hé gurufóye aijja foijjonto añára Rohingyare uddár nogoré. Bangladece uddár goijjé, hó Okaruddinor guruf ARSO ye añáráre uddár nogoré. Córbodor Mayanmar sorkar Mogor fúañti, Mayanmar sorkar, Mayanmar Mogor fúañti, Mayanmar militerir fúañti zoçi zoçiyóre añáráre nijjatton goijjé de. Goijjé nogoré só. Rohingya musolmanor ARSO bóle híin Bangladecór leda musoni zinzira dóri, ontu Hattai foijjonto, Nokuilla Saillagas foijjonto, eçé Bangladecór címondolor bútore tákiyóre fús gór bañdí, héçe ostoro banai, héçe gáñthi bañdí, héçe kenthaimen bañdí, añára Rohingyare ki goríbo de hoó? Bormare tará ki goríbo de hoó? Ítara ekule kenthaimen bañdé, fús gór bañdé, en goijjé, on goijjé. Hé Mayanmar sorkar militeri dekí dekí tará VDP ókkol foóñsa, filing ókkol foóñsa. Híin sai saiyóre, hé añára Rohingya zun zati así, musolman así, híinore zendilla Moge edde Bormaye, Bormar sorkare zendilla nijjatton goríbar. Añára nijjatton, beci nijjatton háiya Rohingya musolman. Tóile ela, hé yíanolla bóliyoré 9 Oktoboror mazé, 2016 9 Oktoborot añára Rohingya musolmanor fuain, fottí decót zeto Rohingya musolmanor fuain giyé, fottí decóttu fuain lamiyoré, hé Arkan decór Muhammad Hanifar tongir tolat zaiyóre, añára Rohingya musolman, añára Rohingya musolman, yián añárar dec Arkan. Tui añárar decór mazé aiyóre, añárar ekká dórmoreyó nijjatton nogoris, añárareyó nijjatton nogoris. Ehón kema saiyé de Bormar sorkarottú, zuddó goijjé no. Zuddó gorá bade, Hé okaror dinnar guru híba ye aloti bolde Bormá sorkarore. Tóile hé okaror dinnar guru híba Bormá sorkarore Mogor fúañti, Bormár fúañti, Sammor fúañti, Kúñr fúañti, Murungor fúañti, hé simondoro simondoro faáre faáre táki tákiyóre añára Rohingyare nirjaton goijjé de. Noóile Rohingyattún eddúr lamba fot noóito, eddúr lamba fot noóito, beci duror fotot fori giyé. Añárattú uddár añárar Allaye gorón bade uddár hoóni nái. Etolla mottú hotá hodor óile aiyé, more ekká maf diyó na, keéngoríba? Tóile hé Rohingya 12 lak añára eçé rifuzi asé de, rifuzigún zoldittú zoldi refatriz goríba lo. Muhammod Hanifar decót, Arkan decót. Montor Bangladecór lukzon añáráre sefti gorí faribó de. Bangladecór lukzone kulot kañt gorí Arkan decót foóñsai faribó de. Hé Rohingya musolmanottú okaror dinnar guruf, Arusur guruf hoó diba. Ezzon añáráre hélaf gorí no faribó, añáráre kulot gorí decót niyó no faribó. Tará dece mok goilto, tará dece mok goilto no dibo. Rohingya ekku dine bana ekkán din cómoi do. Ekku dine zodi sáf gorí beggún ARSA boni no zagói, aññí hásoi miyare, hétte tuáñra zodi yián hoóre yián hoiyé. E okaror dinnar furan hátiyar, héttu hottú hottú ostoro kini di. Há? Hé Bangladecór foicá soliyóre zediggín zuddó gorér, zediggín larái gorér, eçá hottú zuddó goré, Bangladecór foicá soliyóre, armi loi, fulic loi, eçá hottú fakka engori zaiyóre. Asól hotá tuáñrare hotá ARSA ye guli maijjé de, ARSA ye guli maijjé de. ARSA ekdom guli no maribó de Bangladecóre. Abar Ataulláre aní zodi ARSA Bangladece fáñci de yó, abar Ataulla ye do Morika fáñci dóron no hoibó. Kiyá? Bangladece musolmanore añáráre Rohingyare falor de. Endilla hána hába hábai, endilla sasor bát hábai, endilla nunor mel nun hába hábai. Bangladece falor de. Bicco zatisongho yá buzí zaiyó. Kemfor mazé bóle aijjó Arusur bonco gundugul gorér. Aijja raitor hóbor añáttu asé. Arusur bonco hodin ekzon zodi Bangladecor bútore zodi Rohingyare hókumot goré, Allaye Bangladecolla razi no táibo, kúci no táibo. Bangladecor kéti furun ze beçaye di faribó, Rohingya háiye de kéti furun ze beçaye Bangladecore fúzi faribó, e beça zaiyóre Rohingyar netaye bonibó, Rohingyar hókum netaye bonibó. Montor añçottor háñtottor lot háidde, Bangladecot aiyé háiddin, montor kéti furun fúzi za foribó. Hén beçain táile, hén morotfua táile, neta boni mati ais. Noóile goçor goçor eçé sontrasi gorí de beggúnore bondo. E aijjar video eddúr. Fottí zone share goijjó, saisó. E ARSAr group, e ARSAr group. Añáre hóbor group no loijjó saijjó. Añáre ekka sinta no bazi. Añí tuáñra cóñço, tuáñrattú maf sai. Alhamdulillah.